Ya, Marvelous ke lo. Ya no TT. Makhaluzi. Hayi Makhaluzi lokhu mnandi Marvelous. Ya, jonga. Ya, okay. Makalos, Makalos, galo, nditi Makalos, Titwayo Makalos, Icalculator yomtifako kumakalos, nemali kathathu urhulumente ingena Makalos. Bathi Makalozi ulondi uqwayayo xa ndizifaka nasesigela uyabona le calculator izophaka ifaka kuMakalozi uyabona ngoku senza njani sichithekile sana oko siphatha uMakalozi ngenisa ibangeni nguMakalozi bayabuza bani lona ozoluza apha ngeke ndoze ngiphatha uMakalozi ndithi Makalozi lo undiphela kakubi makhe bani lo qhela idobre phasi yabona ndithi bani lozoluza apha ngoba ndiphatha uMakalozi so kusifaka kuMakalozi zonke ezi zithi ngizoluza siyabona ngoziphaka nguMakalozi phaka Marvelous phak dala sipheka kondini ya nguMakalozi ke lo nguMarvelous ke lo siphaka nguMakalozi.